Htaw, hpan wa ningsang chye wa ningchyang a kashu kasha ni e, Pawng Yawng wa a matu mara ni e, wunli lu wundan tu ai shani hta e, shi lam lai chyum mayawn yep, hkun lam laika shabawn brep rai, shi lam lai chyum matsun tu, hkun lam laika wunli lu na matu, shaman manggala ga hte asak hkrung ai mungga hpe kalang bai ginlen dat lu nngai law. 1 Petru a shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 9 hpe shawng hti na re. N hkru ai a matu n hkru ai bai n tai na hte, roi rip ai a matu roi rip ai bai n tai ai sha, shaman ya na mahtang gaw adaw nga mu. Kaning rai nme law, shaman ya da sai sali wunli hpe hkam la lu myit ga, nanhte hpe shaga da manit dai. Ndai chyum ga hpe mahta nna, shaman manggala ga ngu ai mungga hte htawn zun n-gun jaw mayu ai re. Ndai Petru a shagun dat ai laika gaw, mung up du salang ni a zingri zingrat ai, htawng jahkrat ai, sutgan rung rai zing madu la kau ai lam hkrum sha nga ai Hkristan ni, n hkru ai hpe n kaja ai hku matai n htang ai sha, tinang hpe mara tam ai matsa mawa re ni hpe shaman ga tsun, roi rip ai lam hpe tsawra myit madun rai, Hkristan asak hkrung lam ajet hte sakse hkum tai nga lu na matu, hpung woi ni kaw nna hpung masha ni hpang de shadum dat ai mungga rai nga ai. Matut nna, Ga Shagawp laika daw kaba 10 kaji 19 hta, ga law law tsun ai hta yubak n lawm ai n nga ai, tinang a n-gup hpe shim da ai wa chyawm gaw myit su nga ai, nga i. Jinghpaw ga malai hta, ga gaw ja re nga hte maren, gang rawng ai, akyu rawng ai, wunli ga hpe sha madung dat shaga nga na matu, shaga hkat na matu rai nga ai. Matut nna, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 10, kaji 13 hta, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe htaw mare kahtawng ningchyawng de nta langai pru langai shang rai nna, shaman ga ni hpe hkan tsun shangun ai. Dai hpe n yin la, n hkam la ai wa gaw, n ging dan ai majaw, shaman manggala ga tsun ai wa gaw, dai shaman manggala ga bai nhtang wa. Dai majaw, shaman ga tsun ai ngu gaw, galoi asum n nga ai. Ga shaka dingsa prat hta e, Karai Kasang gaw Abraham, Isak, Yaku ni hpe lamu na shagan ni zawn, nammukdara hka kau na zaibru ni zawn, law htam mayat maya wa mu ga, nga na shaman ya. Ya kasa Pawlu Roma hpung masha ni hpe shagun dat ai laika, daw kaba 12 kaji 14 hta mung, nanhte e zingri zingrat ai ni hpe shaman ya mu, shaman ya mu, dagam dala hkum rai myit, nga nna ka da nga ai. Ndai lam hpe e hkan shadik shatup lu na matu chyawm gaw n loi nga ai. Rai timung, shakut sharang rai na, ndai mungga hte asak hkrung ra nga ga ai. Maigan amyu masha ni a matu matsa mawa ngu ai chyawm gaw, nampan zawn, htunghking zawn rai nga ma ai. Rai timung, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw moi kaw nna, anhte ji woi ji wa ni, matsun maroi, shaman manggala ga hte yu wa ni rai nga ga ai. Jinghpaw n-gup hte Jinghpaw ga gaw masai marai, kinsha lasha, matsa mawa ga tsun na n htuk nga ai, madat mung n pyaw nga ai, Karai hte shaga hkat ai n-gup she re majaw, grai si mani ai, ga ngwi ga pyaw shaga hkat nga na matu ahkyak nga ai. Dai majaw, ndai mungga hpe na la sai ni anhte yawng mung, gumung kaja gun sai majaw, shaman aga tsun na matu, tinang a n-gup n-gau shinglet shinglau hpe hpaw nhtawm, shaman manggala ga tsun hkat nga ga law. Shing rai jang, Karai Kasang a shaman chyeju gaw Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa, Karai Wa makawp maga, asak jaw prat latsa ngwipyaw hkam ja nna, majan nhpan shagu padang ninglaw lu, mungdan ningnan mung lu, hkawhkam ningnan mung pru, kashu kasha, mayat maya, maden zinghka rai, jahpung ulawng shaprat, npan ulawng mayat nna, aja tam yang aja lu, gumhpraw tam yang gumhpraw su, shaman chyeju baw hkum sumhpa gaw, n hpaw n ya, n daw n hta, ring ring chying chying nan, n htum hka yan, lu la hkam la lu manu ga law. Amen.